Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 4, 2026, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu kum 5 sungah mipi inn 121,000 tlun ur kang. Sittwe ih Muslim khua an balsiat thawk. Falam peng ah ṭum 1,500 bom an thlak. Ralhrang helicopter an kap. Ramdang ah vanzam in khualtlawngtu ding caknak thar an suah. Chin mipi pawl CHRO le NGOs parah lungawi lo. Donald Trump in Iran oil hmunpi lak a tum. MNF in ralrin peknak thu an suah ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kum 5 sungah mipi inn 121,000 tlun ur kang. Myanmar ram ah ralkap in thuneihnak an lak 2021 kum May thla in 2026 kum February thla tiang kum 5 luan sungah ram pumpi huap um mipi umnak inn 121,000 tlun cu ralhrang kawngsi ralkap le an kuthnuai pawlkom pawl in an ur kang siat thu Delta Force Myanmar pawlkom in thu an suah. Tuikum 2026 kum thawk thla 3 sung lawng hmanah ramṭhen le ramkulh paruk sung ih um khuakom 89 ih mipi umnak inn 4,700 an ur kang siat thu, cuih sungah Mandalay ramṭhen Minchian peng Aimak khua ah umnak inn 500 tlun a kang ral ih siatsuah tambik tongtu an si thu theih a si. Ram pumpi huap inn ur kang sak tongmi sungah Sakai ramṭhen hi a kang tambiknak hmunram an si. Makui ramṭhen le Mandalay ramṭhen hi a pahnihnak le pathumnak an si thu an langter. Delta Force Myanmar in ralthuam kai pawlkom lam ih mipi bathrim ih donak le mipi inn pawl ur kang saknak pawl cu a rang thei bik ih colhsan dingin an forhfial. Sittwe ih Muslim khua an balsiat thawk. Sittwe hrambun a hmat 12 palik battalion kiang ih ummi Tandoli khua le Imbari Muslim khua cu April ni 3 sun in an thawk ih ralkap le palik pawl in luhcil ih an balsiat zo thu Sittwe khuami pakhat in a rel. April ni 3 sun in thawk an balsiatmi pawl kan hmu. Ralkap siseh, palik pawl khal an tel, tiah a rel. Sittwe khuapi hnar ih um Muslim pawl cu tufang ah umnak an neih lo ruangah Sittwe khuapi sung ih ummi inn lawng pawl, tui a ra thlengmi Muslim pawl khal phungki tlawng kiangkap pawl le khuapi sungah tam zet ka hmu, tiah a rel. Arakan Army AA in ralkap battalion pawl kiang ih ummi Muslim khua pawl cu luhcil in kahdonak an fehpi thei ruangah a hmattung Sechau palik battalion kiang ummi Muslim khua pawl cu tacian hlanah a zaten balsiat thluh dingin ralhrang ralkap lam in thupek an suah thu tualsungmi pawl in an rel. Tui an balsiatmi Tandoli khua pawl hi tufang ah tu le tu kahdonak a suahnak Sui Mingkan, Yoma ṭe pawl thawn naih aw zet ih um an si hleiah hi khua pawl le palik battalion, ralkap battalion karlak ih ummi khua pawl an si, tiah theih a si. Tufang ralhrang ralkap pawl cun Sittwe peng ih ummi Muslim khua tam zet cu AA thawn pehtlaihnak nan nei tin mawhpu in mi an kai ih ramkulh Prime Minister U Ṭhing Lin bulpak rori in Muslim mipi pawl cu AA dinpit lo ding le cohlang lo dingin hoihawtnak le thurialpinnak a neih thu Muslim upa pakhat in a rel. Tufang Sittwe kahdonak pawl khalah ralhrang kawngsil in ralkap training ṭheh zotu Muslim pawl cu front line ah an kuat hngai ih AA an doter hngai ruangah leilam ralhmai pawl ah tlansuaktu an um vekin a thimi pawl khal an um thu theih a si. Falam peng ah ṭum 1,500 tlun bom an thlak. Chin ramkulh Falam peng nisuah lam Sumhrang khua kiang um ralhrang pawl hnenah April ni 3 zinglam ah Siante Air Force in a kaimi Y-12 vanzam in ralthuam cerek le drone pawl an thlaksak thu theih a si. April ni 3 zinglam nazi 2 in 3 tiang Methila Siante Air Force in a kaimi Y-12 in 120 mm bom mu pawl, 76 mm bom mu pawl, drone pawl le FPV drone pawl telin zate kom bom 11 an thlaksak. Tufang ah ralhrang kawngsil ralhmai nawktu pawl cu Falam peng nisuah lam, dunglam le Kale le Falam zintluan um hmun hnih ah ralhmai an nor. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cun Falam hmunram control sal thei ding hrang thla 5 sungah vanzam hmangin kahdonak ṭum 1,500 tlun an tuah zo thu Myanmar ram sungah vanzam ih do tam biknak khuapi hi Chin ram Falam khuapi a si thu thuthang don a si. Ralhrang helicopter an kap. Sakai ramṭhen Mungyua khuapi hrambun North Western Military Headquarter Namakha in a suakmi ralhrang pawl ih Mi-17 helicopter pakhat cu puai panga cet ralthuam thawn an kap ih meithal kuan ziangmaw zat ih a kah ngah thu Miai peng Pa Kha Pha in thu an suah. April ni 3 sun ah North Western Military Headquarter ihsin Pau peng um Ka Pa Sa 24 le Pinṭhuang Biursawṭhi khualam pan ih a zammi Mi-17 helicopter cu Miaipakha pha in rak bawh thup cia in an kahmi a si ih, cuih helicopter cu meithal kuan in a kah ngah thu theih a si. Tufang ah Pauk peng le Miai peng sungah ralhrang kawngsil ralkap pawl rallam cangvaihnak a um ruangah tualsung um nu le pa mipi pawl le dothlengnak hriamkai ralkap sungtel pawl lam in rallam thuhla fimkhur tein um cio dingah Miaipakha pha in an forhfial. Ramdang ah vanzam in khualtlawngtu ding ceknak thuthar an suah. Myanmar ram in ramdang ah vanzam in khualtlawngtu dingmi pawl cu an passport lawng hman si loin an hmatpungṭin khal cek dingin thupek kan si, tiah Yangon hrambun Golden Myanmar Travel Agency ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. April ni 2 ah khan ralhrang uknak hnuai ih ummi Transport and Communication Ministry in Yangon International Airport in ramsung ramleng vanzam in khualtlawng dingmi pawl cu upare vekin an feh sukso theinak ding hrang le a tlan ih tlantu pawl an tel lonak ding hrang khualtlawngtu pawl ih hmatpungṭin le an document pawl ceknak cu ticket counter pawl le ramdang in a thlengmi palik pawl umnak counter ah vanzam palik pawl in a rei hlanah cekfelnak an fehpi thlang ding tiah theihternak an tuah. Ramsung khualtlawng hrang hmatpungṭin cek a si. Hmatpungṭin number pek a si. Ramleng khualtlawngtu pawl cu passport lawng hman si loin hmatpungṭin khal cek cih a si thlang ding. Yangon Airport ihsin ramdang suak dingmi pawl parah a hlanah cun ringhelh umtu pawl lawng an hmatpungṭin an cek ṭheu. Asinain atu cu mitin in an hmatpungṭin cek a si thlang ding tiah Myanmar Golden Travel Agency ih ṭuanvo neitu in a rel. Khatlam ah himnak hrang tin ralkap le palik pawl in Yangon Airport ah ramdang feh dingmi khualtlawngtu pawl le mino pawl cu tangka an dil hngai. Vanzam sung luhter si rih loin an kirter sal tivek khal a um ṭheu ruangah tangka pe in VIP lai ih tuah a si len ramdang feh a ol deuh ti a si. VIP lai in ramdang feh theinak ding hrang cat tangka ting 6 tiang an la ti khal theih a si. Chin mipi pawl CHRO le NGOs parah lungawi lo. Chin mipi pawl bawmtu le Chin mipi hrang awsuahtu Voice ti ih kan rak ruahmi Chin Human Rights Organization, CHRO, NGOs le biaknak pawlkom pawl in kan Chin hriamkai hrekkhat pawl kan parih an cangvaih dan ah a tuartu Chin mipi kan hrangah zohman awsuahtu a um lo hi kan riah a sia a si, tiah an rel. Min Aung Hlaing in loh theih loin ralkap a la. CHRO in leitlun theih dingin dokalhnak a tuah. Atu ah Min Aung Hlaing ralkap pawl cangvaih dan hnak ih ṭihnung sawnmi ralkap ṭuan duh lo innsang cu dawisuah nan si ding lo le sumpai ting zatel pek a ṭul timi Chin hriamkai hrekkhat cu an fehpi. Chin milai covo pawlkom CHRO cu hnaset in tunsan. NGO pawl khal in an ka an cip. Biaknak pawlkom khal in thla in camsak. Asinain action an tuah duh lo, tiah an rel. Chin Human Rights Organization, CHRO cun minung covo kilhimnak, hliakhlainak, hminsinnak, fimzirnak, fimthiamzirnak, minung covo kilhimnak le ṭhansohternak ah hna a ṭuan, tiah an mission an tarlang. Asinain Chin mipi hrangah si loin pawlkom pakhat hrang lawng ih cangvai an bang, tiah harnak tuar Chin mipi pawl cun an lungawi lo thu an rel. Donald Trump in Iran oil hmunpi lak a tum. President Donald Trump cun mani April ni 3 tlawngkai ninga zan ah khan Give the World Anyone timi a social media ah a tarlang. President Donald Trump ih nganmi Give the World Anyone timi sullam le a sim duhmi cu Iran do awknak ah kut lawng in kan kir ding hnak cun ziang ruangah an oil kan siatsak lo ding a tinak a si. President Donald Trump cun Iraq le Syria do awknak ah US ralkap pawl kut lawng ih an kirtermi a soisel tel cinak khal a si. Iran oil hmunpi, Iran rampi cawmtu Kharg tikulh hi Donald Trump ih a duh bikmi cu a si. Cumi ngah theinak hrangah Hormuz lawngpi zinla thang a kam ih Europe, NATO le Iran ram pawl a awk ngah tiah zingzoitu mithiam pawl cun an rel. Trump cun Hormuz tikel ih lawngpi pawl himdam tein an feh theinak dingah cun US ralkap thazaang le nunnak tampi pek a ṭul ding timi a thei. Cumi cu Iran khal in thei in US pressure peknak ah a hmang ṭangkai timi khal a thei. Europe le NATO pawl bawm dingin a sawm rero. An bawm lo hleiah France, Spain, Australia, Italy pawl cun an ram sung ihsin US ralkap vanzam thilri phur an zam suah ding khal an sian lo thu an suah hngai. Hi vek a si ruangah Trump cun a kem lak dan her danglam in Europe le NATO ram pawl cu Hormuz tikel ah mahte buaipi aw dingin a sim hngai. Curuangah EU, NATO, Asia ram hrekkhat Hormuz tizing kel zawhtu pawl cu UK hruainak in Hormuz lawngpi zin on sal a si thei dan ding an tawlrel rero tiah thuthang latu pawl cun an rel. Trump cun EU, NATO le Iran ram pawl Hormuz lawngpi zin ih an buai rero lai ah Iran rampi cawmtu le Iran nunnak hram an timi oil hmunpi Kharg tikulh lak a tummi a si. A hlankhan in lak a tum zo. Asinain Iran in Hormuz tikel hmang ṭangkai in US pressure pek ruangah a si. Tu ahcun US in EU le NATO ram pawl mahte buaipi aw dingin a sim zo ruangah Iran in Hormuz tikel hmangin US pressure pe thei nawn lo ding. Cucu Trump ih khing lek dan cu a si. Kharg tikulh ihsin Iran oil hmuahhmuah US in a control ding. Trump cu sumtuah thiam, businessman a si vekin do awknak ih cemliammi hmuahhmuah Iran ihsin lak a tum ding tiah zingzoitu mithiam hrekkhat le thuthang latu hrekkhat pawl cun an rel. MNF in ralrin peknak thu an suah. India ram Mizoram khuapi Aizawl Municipal Committee, AM ih hrilawk hlanah female candidate pawl cu tumhrim in ṭongkam mawi lo barhnak, an si lonak tiang phawksuahtu le online par ih soiseltu pawl cu dan le dun vekin an parah hremnak pek an si ding tiah Mizo National Front, MNF in ralrin peknak thusuah an tuah. Social media parah mibulpak soiselnak, pawngsualnak thawn a pehpar awmi hmuhsuamnak ṭongkam hmangtu an tam ruangah MNF hruaitu pawl in an thinphanpi zet. Cuih tlunah thuneihnak cotu ZPM dinhmun khal in a thianghlimmi le a dikmi hrilawknak tuah dingin forhfialnak an nei. Press conference an tuahnak ah MNF sumkiltu Zothansang ih Hmar ih a rel dan ahcun hrilawknak thawn a pehpar awmi dan le dun buaktertu an um ruangah India Election Commission pawl dinhmun in karlak in hna an ṭuan ve a ṭul. Tekhinnak ah Ward 5 ih zuam vetu ding NMF palai lawk Lalnunthari a si lo le Nunui Rualheng cu online parah bat hrim in an soisel. Hi soisel awknak hi pawngsualnak thawn a pehpar awmi hek awknak a si. Himi hi ramkhel thu ih hek awknak si loin tumhrim in nunau hmuhsuamnak, nunau dinhmun thlaksak thawn a bang aw tiah Zothansang ih Hmar in a rel. Anih cun, hi vek ih hmuhsuam awknak le soisel awknak a um hri a si le dan le dun vekin hremnak pek an si ding. Nunau pakhat ih sinak dinhmun thlaksak awk ding a si lo. A ṭul dan ih zirin lehrul an si ding. Mizo ramkulh sungah mifim cathiam, thil tithei nunau tamzet ramkhel sungah an tel nain, tuvek ih hmuhsuam awknak, ṭongkam mawi lo barh awknak pawl ruangah mipi ṭhansonak ruat in hnaṭuan an paih nawn lo phah, tiah Zothansang ih Hmar in a rel. April ni 21 sun ih an tuah dingmi pawlkom 19 telmi AM ih hrilawknak ah hin nunau minung 28 tel in zate kom palai minung 68 pawl in an zuam hai ding. ZMP, MNF le Indian National Congress Party in palai lawk minung 19 tin an zuam ding ih BJP in minung 11 hmin cazin an pe. Hrilawknak ah vote pe thei cin minung 230,000 tlun sungah, cuih sungah nunau 19,323 an tel. Mizo ramkulh Election Commission pawl ih an thusuahmi sungah cun AMC hrilawknak cu 2026 kum April ni 21 tlawngkai ni hnih zinglam nazi 7 in zanlam nazi 5 tiang an tuah ding ih, vote result cu April ni 27 tlawngkai ni khat ah an pho lang ding ih, hrilawknak hnaṭuan zaten April ni 30 sun ah ṭheh felfai thluh a si ding. Tuih hrilawknak ah veng 19 sungin zate kom palai minung 68 pawl in an zuam ding ih, cuih sungah nunau minung 28 an tel. Special deuh in veng paruk sungih nunau palai lawk hrangah reserve an biakhiah sakmi a um. Tufang ah hrilawknak dan le dun thlun dingmi Model Code of Conduct pawl cu April ni 30 sun tiang an biakhiah ih, thil thlangmi zate nasa tein an cak ding thu ṭuanvo neitu lam in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.